Vastu hommikut kodulinnas kuulen möllamas lumesahku. Kiiresti käiakse kokku ja kiiresti minnakse lahku. Läbi sula ja saju, läbi soolatud teede, läbi punase paju tuled sina mul meelde. Oleme kõndinud vastu lõuna risti ja põhjanaela, tulbi sibulad taskus, käänanud talvel kaela. Kevad tuleb Tartus ja Tarvastus, linna eksib hunte ja põtru. Jah, tõesti, suurim on armastus, kuid veel tähtsam, et oleks sõpru.